Ito pong plano for the conduct of in-person graduation this coming June, yeah, July. This coming July. And initially, ang samuyang agreement is that we'll be doing it per campus or per college. So in other words, tig sa kaso kan BUCAF, kung may mga graduating students digdi, ang graduation digdi man sa BUCAF, sa Polangui Campus, duman man sa Polangui Campus, alagad may mga guidelines, may mga paluwas. For example, sarong requirement, siyempre itong vaccination ng mga mapartisipar sa graduation. And we would like also to maintain yung spacing protocol. Such that siguro I have to mention this na maybe for the first time in the history of the university, commencement exercises, baka ang mga magurang di makapag-participar naman sa graduation ceremonies. Kasi baga, ever since, pag graduation sa university, pirming kairiba ang mga magurang. And but I think under the pandemic times, medyo we have to, you know, make some modification or pagbabago naman sa nakagawian na. But maybe around March, ipaluwas mi ito samuyang guidelines para ang gabos na mapartisipar sa graduation exercises are properly guided.